Ni bula, ni bula vinaka, qo ga mai na National Museum of Scotland, ena kena koro turaga levu e Edinburgh. Keirau vakabula tiko ni qo kei Lavo. Keirau mai vasigalevu ena museum ni sigalevu nikua. Dua na ka na neirau marautaka ni da curu sara ga mai na matanikatuba ena National Museum of Scotland. Sa ratou duru tu yani qo e walu na noda iwau mai Viti. Da marautaka ni dina ni yawa tu mai o Viti, e tiki tiko ni nodratou vakaraitaki yau makawa na museum qo e Scotland, na noda iyau vakaviti. Tiki tiko ni nodratou display qo Scotland and the World. Scotland and the World. Ena nodratou kumuna tiko mai e levu na iyau makawa ena veiyasai vuravura, wili kina na iyau eso mai Australia. Vei ira na wekada na Aborigines, na vakaraitaka qo. Qo dua na nodratou ceuceu. Mai tiki tale tiko ga ni display qo ena National Museum of Scotland. Ia, ena maliwa ni veika era vakaraitaki tiko qo ena museum qo mai na veiyasai vuravura, e curu tale tu ga i loma o Viti. E walu na iwau e tiki tiko ni display oqo. Na qai laurai mada e vei na vanua eratou lako mai kina. Toka mai ya na totokia. Toka mai ya na culacula. Na sali. Gugu. Na cana makawa, e? Totoka dina. Bula vinaka Radini Miri. Ka vakalevu, ia. Qo na National Museum of Scotland. Ni bula vinaka. Oso sara toka na siga nikua. Qo na vei level, level 1, level 3, level 5. Lavo, vei na vanua ni daru lako kina? Na ka ni, ia. Na sarasara mada e loma qo. Na fashion. Qo vei ira na dau taleitaka na designing and textiles. Totoka, e? Kena vakayagataki na roka. Qo lesu tale na 19 na senituri sa oti. Na kena vakayagataki na dye. All the different types of dyes. Laurai tale mada kevaka ena tiko so na display ni Pasifika, eda na qai rai kina. Year Round 5000 Pacific Collections, the World Cultures Collection of the National Museum of Scotland, the collection that is beginning. Okay. O display qori, what level? Level i cake? Voyaging qori, ko sara ga qori. Pacific Collection qori. Oh, Fijian Collection qori. Ko raica mada qo na display tiko. Qo ko tiko online, dua tiko na exhibition. Totoka, da na sarasara mada. E liba tiko na gallery floor. Na ka na levu ni ka era bulia, na wekada qo. Scotland, me vaka na motoka. Sa yawa dina. Na gade cake mada na level 5. Na qai siro sobu mai, e? Bula, bula vinaka. Ia ga na iyau ko na walu na iwau mai Viti. Na qai cabe ga mai sa tu sara tu ga i liu, e? Ia, na bula vinaka daku, tamai tukana, na bula vinaka. Daru bai colo, e? Ia. Kemuni tale ga na sema tiko mai, vei kemudou na wekada tiko qo i ke. Ia, lavo. Ka ni Pasifika ya. Pasifika. Vei kemuni na via sarasara i ke, sega ni saumi. E? Totoka, e? Sa da kila tiko ni ra tiko qo na wekada na iTaukei. E levu era cakacaka tiko na British Army. Au rogoca mai vei so na marama ni so na marama era mai tiko tale ga na gade i ke. Tou sa na gole yani qo na Pacific Exhibition. Facing the Sea, Performance and Lives. Isa. Vinaka, e, vei kemuni na via sarasara i ke, ni gole mai na Through World Cultures. Qo. Tu qo na veimataqali tukutuku makawa, Beyond the Horizon. Na noda dui bula Seini, naka bula daku. Tamai tukana, io. Qo, sa tu qo na nodatou exhibition, Ocean of Islands. A sarasara toqo e Lavo, Lavo, daru muria e vai na mape. Da na gade mada ina Pasifika, da na sarava mada na veika e kilai tani kina na noda vanua ena Pasifika, e? Tu sara tu ga mai qo na mape, qo na lisi tale na archaeology, na veimataqali tikitiki ni kuro era kune mai na Vakekeli, e? Ena noda vanua mai Viti. Qo na Loyalty Islands mai New Caledonia, o François Wadra, E dua vei iratou na Vakekeli mai na yanuyanu o Lifu, mai na Loyalty Islands, taba toka qori. Qo na veimataqali tiki ni kuro na Lapita. Ko na tikitiki ni kuro qo na Lapita, ko so qo ra kune tiko mai na Sigatoka Sand Dunes. Mai Natanuku mai Ba, mai na so na veivanua vaya mai Taveuni, sa kune tale ga mai Vanua Levu. Kune tale ga na yanuyanu o Ono, o mai Lau. Keitou kunea kina e vica na tiki ni kuro na Lapita, e. E totoka dina, eda raica qo na matauvatu kei na nodra vaka toka dua na ivocevoce. Qo e kune mai Niusiladi. Tiki ni nodra vakatasosoko na noda qase. Ia. Ka ni marau ni ra tu qo na qo e dua na waqa mai Niusiladi. E cakava o George Nuku. Qo George Nuku dua na turaga Niusiladi, Maori, e dau sivisivi. Ia qo sa oti mai nona sivisivi, mai na nona vakayagataka na kau, sa sivisivi o koya, sa vakayagataka na perspex, e? Se na veika plastika me sivia kina na nodra waqa. Qo vei tautauvata na veika e a kune mai Berlin, mai Hamburg, ena neirau a gade voli mai kea. Talitali mai na vanua beka vaka Micronesia qo. Io, mai Yap. Yanuyanu o Yap, nodratou talitali. Nodratou ka ni sivisivi qo mai Papua New Guinea. Io. Vaka tale ga kina koya toka lomadonu ya na vei iratou na Trobriand, e? Trobriand Islands mai Papua New Guinea. Na veika ga e ceu ga ena kau ka qai droinitaki. Ka biu tale ga kina so na vuti ni manumanu me tiki tu ni nodra isulu era daramaka ena nodra meke se na nodra sokalou ena gauna makawa, e? Qo na mape ni Pasifika, toka mai o Philippines. Toka mai na nona vosa o Doctor Teresia Teiwa, dua na tacida sa mai vakacegu, leqa o Doctor Teresia, we sweat and cry salt water, so we know that the ocean is really in our blood. Na marama qo, marama ni Rabi, koya gone vua Doctor Katerina Teiwa, qasenivuli tiko o koya mai na Australia National University mai Canberra. Ia da marautaka ni na vanua yawa qo e Scotland e tu tale tu ga kina na display me baleta na Pasifika, e. Toka tale ga mai ya o Viti. Ari. Dou bula mai Niusiladi. Dou bula mai Australia, Papua New Guinea. Ia sara vei ratou mai Hawaii. Da marautaka ni biu tu mai na mape vaqo meda kila, e, na veivanua eda dui cavutu mai kina. Totoka. Toka dua na waqa. Ia. Na waqa mai vanua vaka Cook Islands. Ia, kia orana vei kemudou mai na Cook Islands. Dua na waqa, outrigger canoe, mai vakaraitaki tale tu ga qo, e? Vakaraitaki tale tu ga qo na waqa mai Cook Islands. Qo na display vei iratou na vanua vaka Polynesia. Ka toka qo dua na nodra iyau makawa na wekada na Hawaii. Nodra cloak, e, feather cloak. Ko qo na kote qo, se na cloak. Ia, e a daramaka o King Liholiho ena 1824. E, 1824, na yacana na Ahu Ula, mai na vanua vakaturaga o Hawaii. Na ka e dau kilai tani kina na Hawaii na kena vakayagataki na vuti ni manumanu. Sa rogorogo vinaka dina, e? Na nodra kila vinaka na nodra veimanumanu eso e wavoliti ira tu, ra qai kauta mai na vutina me mai tali kina na nodra cloak, e? Na ka vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ke so tiko na nona taro ni taro mai. Rawa tale ga ni o ni tukuna mai vei na vanua o ni sema tiko mai kina. Dou bula, dou bula vinaka. Bula Josh Tarogi, bula Ruth McKay, Joe Bose, bula vinaka. Vilisi, vuvale na Lala na Baravi, vuvale na Bale i Nepani, vuvale na Waqa, Akanisi Tukitei, na Vunisaravi, bula vinaka. Ia, tiko ga qo na sarasara ena museum e Scotland, e? Talatala ga qo na dua na Fiji Times e caka ena Masi. Da marautaka ni tiko qo dua na Fiji Times e taba sara na ka 18, 1898. E lavo na Fiji Times, caka mai na Masi 1894. E so e tiko mai na Bishop Museum e Hawaii. So tale beka ga tiko na Auckland Museum. Qo na e marautaki ni ra vakasokomuni ka ra maroroi tu, e? Da marautaka ni sega wale ga ni vakayagataki ga na masi me da dara. Qo e biu tale ga me volai kina na noda itukutuku makawa. Ia na veimataqali design ni masi era maroroi tu, sabolo ni veimataqali masi. Masi va Hawaii. Era maroroi tu ena gauna makawa, e? Totoka. Qo tale ratou na nodratou kipuka mai Niue. Na nodratou mai Niue. Ra lako yani na turaga italatala. Ra lako yani na noda veiyanuyanu, era dara sara tu ga na mataqali masi. Ena gauna sa ra veisau kina me ra sa lotu, sa ra qai cula na nodra masi me vaka na isulu, e? Io, i liu dau ra vakamalo ga na turaga, e? Naka Vilisi, bula Tina Lagikan, Vini Waqalevu, dou bula vinaka. Bula Seni, bula Tagici. Io. Mai tiko na qo na National Museum of Scotland. Sa totoka dina na veiyau makawa era mai display taki tu, e? Dina ni da yawa tu mai Viti, ka ni marau ni ra vakaraitaki tu vaqo na noda veiyau makawa kece. Tautauvata na kena au a sarava tiko ya mai Berlin, na Humboldt Museum. Ia qo tale ga dua na tamani vasua vakaitamera. Sa tamani ka levu dina qo. E tukuni na vasua, na qa ni vasua levu tu qo, raica na kena ka levu. E tukuni ni 200 na kilo na kena bibi. E tukuni tale ga na kena lelevu qo sa sega ni kunei vakalevu na gauna qo. E average se na kena bula vakacaca e rauta ni 100 na yabaki. A sa bau dua dina na vasua vakaitamera, e? Ia sa sega ni kunei vakalevu ena gauna oqo. Ia ka ni marau ni ratou maroroya tiko na museum qo e Scotland. Kevaka tiko beka so na luveda era cakava tiko na vakadidike me baleta na noda veiwasawasa, qo sara ga dua na vanua era ni ra gole mai kina me ra mai raica ni ra maroroi tu. E maroroi tu vavinaka. Toka e dua na kali. Qo. Qo nodratou kali beka mai Sega, sega ni mai kali ya. Na nodratou, io, nodratou karikari ni niu mai Cook Islands. Ka vakatamera, e? Qo tale dua na kena au a raica tiko mai Berlin. Ko na feather money se na tevau mai na yanuyanu o Santa Cruz mai na Yatu Solomoni. E dua vakayagataki qo me nodra iyau me vakataka na tabua. E dau soli me iduguci kina ni dua na gone yalewa. Dau soli tale ga. Ira tale ga na cauravou ni ra sa lai kerea e dua na gone yalewa me ra vakamau vata. Ena gadrevi ira me ra vakarautaka, rauta tiko ni 20 na coils. Vaka qo da raica tiko. At least 20, e? Me 20. Mo maroroya me qai kau vei iratou na vuvale ni yalewa. Dua na tamani vaqaqara levu qo, kena sau levu tale ga, ka taura dua na gauna balavu na kena tali. Qo ratou mai na Santa Cruz, mai Solomoni. Qo na nodratou coconut armour mai na Kiribati. Ratou na wekada na Qilivati. Qo. E tali ga mai na magimagi. E tukuni gona ni ra, na gauna era dau dara kina na gone ni valu, e sega ni dau ni curu rawa me vakamavoataka na yagodra na moto se na cava ga e kolotaki mai vei ira. Ni ra dara tu, e taqomaka. Qo da qai raica na kena tali vakamaqosa. Na armour e tali ga mai ena niu. Toka, e? Qo ga na magimagi ga qai tali kina, raica qo. E tukuni sega ni dau ni curu rawa i loma me vakamavoataka o koya dara tiko. Na moto se cava ga e kolotaki mai vua, e? Ia na kena vavaku na ka e daramaka tu qo. Io, ira na cauravou ni Kiribati, era cauravou gone, rauta tiko ni ra yabaki 6, 7, 8, sa ra tekivu vuli. Sa ra kau ena dua na vanua me ra laki vulica kina na vakayagataki ni veimataqali iyaragi vaka qo. Kece qo. Ko na iyaragi qo e ka rerevaki sara, e raica qo na bati ni qio. Era vakayagataki. Ia ko mada ga ko toka qo e liu, ko vulavula toka qo. Qori e caka mai na sui ni tavuto. Sui ni tavuto. Sa ra qai ciqiciqimaki ena sui ni tavuto na bati ni qio. The daggers, e? Io. E, ko qo ra kilai tani kina o ratou na wekadatou mai Kiribati, e? E, sega levu na kau me tu vei ira, era vakayagataka ga na niu. Ra qai vakayagataka ga na veika e tu i waitui, me vakataka na tavuto. Na gauna ga e kasa kina na tavuto, era vakayagataka na batina, na lewena, era vakayagataka tale ga na kena sui me caka kina na nodra na iyaragi, e, me ra taqomaki ira kina. A dua na matavakadidike a yaco mai dua na university mai New York. Eratou qai raica kina ni tukuni ni so na qio era sa yali, e, yali yani. Ia, qai ka ni veivakurabuitaki na gauna e tukuni mai kina sa ra extinct, e, na kena yacana vakaperitania. Qai ratou gole yani ena dua na museum e Chicago. O ratou qai lai raica e so na iyaragi vaqo, koya na qio, koya ratou tukuna tiko ni sa extinct. Na batina e ratou vakayagataka tiko na wekada mai Kiribati. E ratou mani vuka kina e tolu se va na scientist mai Amerika me ratou gole i Kiribati. Qai na gauna ratou lai vatarogi ira kina na lewe ni vanua mai kea, o ratou na qase ni vanua mai Qilivati, eratou kila vinaka sara tu ga na yaca ni qio. Eratou tukuna na qio oqo era bula vinaka tu qo i wasawasa. Ia mai Amerika sa ratou tukuna ni sa yani. Sa ratou qai vakadinadinataka na wekada eratou lako mai Amerika ni dina tiko na ka ratou tukuna na qase ni Qilivati. Baleta na ivakadinadina ni na nodratou iyaragi, ko eda raica tiko oqo, na batidra eratou vakayagataka tiko me biu ena nodratou iyaragi. Kena ibalebale se bula tiko na qio oya. Na qai raica kina na bibi ni kena maroroi tu na veimataqali iyau vaqo me rawa ni vakaikuritaka na kila ka vakasainisi kei na kila ka era sa kila tiko ga na noda qase. Na gauna ratou yaco yani kina na scientist qo, ra kauta na nodratou tamani koro lelevu, e? Ra lako yani Kiribati, ratou qai kaya tale mai na wekada mai Qilivati. Sega, na qio qo eratou tiko qo. Na gauna yacadra qo, na gauna ka eratou basika mai kina na wasawasa qo eratou tiko kina. Eratou kurabui sara ga na scientist lelevu qo mai Amerika. Ni sa tukuni wavoki tu ni sa ra yali. Qai ratou kaya mai Qilivati, sega. Na qio qo era se ra bula tiko. Totoka, eda qai raica kina na bibi ni semati tiko ni tukutuku makawa vata kei na veika vakasainisi me rawa ni me taucoko tiko kina na veika eda vulica kei na noda kila ka. Qo tale e dua. Raica mada na kena gagata qo. Daku tamai tukana. E cabo va e dua qo, oti vakadua vata. Sa, io. Eratou kilai tani qo, qo, dua tale qo. Eratou dua tani toka na wekadatou na Qilivati, raica na kena balavu. Lako cake sara ya. Qo na nodratou sword, e? Io, nodratou na nodratou iyaragi ni vala. Mo sa kua sara ga ni toso voleka yani vei iratou. Io. Io, daku, e? Sa toso ni o sa raici koya ga duri tu qo, mo yali sara vakatotolo. Dosi sara, dosi. Qo na yaca ni ka da raica tu qo, na yacana qo na tamtam. Qo e dua na nodra lali na wekada mai Vanuatu. Ia. Era dau kua tale na ni sa rogoca na qoi, mo dosi sara. Sa na vakaraitaki tale ga mai ni sa voleka tiko mai na gauna mo na mai vesu ia, se mo mai laukana kina, se na mai mate kina, e? Qo na veimataqali iri, totoka dina, sa tiko ga na nodra iri ga na turaga kei na marama, e? Ke o vaitutu cecere mo dra vakaturaga, qo dua na iri, qo vei iratou na wekada tu mai Hawaii. Era vakalasitaki tu na iri. Tiko ga na nodra iri ga na turaga, ra dra turaga, tiko ga na nodra iri ga na tauvanua, e? Ia qo, raica qo, qo na yacana qo na kahili, kahili qo na nodra ga o ira na dra turaga. Sa na gauna makawa dau dabe tiko e dua, qai irivi ira tiko, e? Baleta nodra vakabauta me kakua ni oca na ligadra o ira na tui se na ranadi, me dua me irivi ira tiko. Dua qo dau taleitaka vakalevu. Na yacana qo na lei ni hopalaoa, qo na bati ni tovuto. Ka tali toka qori ena drau ni ulu, vei kemuni na turaga kei na marama. Drau ni ulu qo. Era tali vakamatailalai na drau ni ulu qo, na drau ni ulu na nodra qase. O ira na vanua vaka-Polinisia, na ulu e ka bibi, e? Ka e rokovi, Na gauna e mate kina e dua se vakacegu yani kina e dua, e dau so na gauna dau koti na uludra, maroroi tu. Na gauna sa ra vakacegu kina qai dau tali na uludra vaka oqo. Me qai tikitiki ni nodra itaube, qo na itaube. Na ka loaloa da sarava tu qo na drau ni ulu sara ga, drau ni ulu dina. Totoka, e? Na tala mataqali ciuciu qo, ciuciu matailalai. Qo mai na yanuyanu na Marquesas. Ena vanua vaka French Polynesia, e, ra tu qali Varanise. Ka talei kina ni ra sa tekivu vakayagataka na design era tu ena sivisiva ka qo me biu ena nodra tatu. E, raica na marama qo. Toka ni matana e dua na qia. Na turaga qo. Sa qia toka na matana. O Tame Iti. Qo dua na turaga da kila vinaka, turaga ni Maori. E dau valataka nodra dodonu na Maori, raica na matana. Vata qo ni ra dau tatu tu ena gauna makawa, e? Ia, tou sa voleka mai qo vei ira na nodatou matau, vatu, kei na iwau. Na itaba qo mai na 1891. Totoka. Totokia. Era dau yacana tu na Pineapple Club, e? Ni vaka toka na ibulibuli ni vadra. Se na sei, e? Tou bula vinaka na turaga marama lewa sei. Ya na yacana e vakatokai tiko kina. Qori vaka toka na vua ni vadra. Toka so na nodatou kuro, kuro ni Viti. Na maroroi toka mai. Na marau ni ratou se tu e tulituli tiko ga na wekada mai Rewa. Vata kei na yasana vakaturaga o Nadroga, Navosa. Toka sara qo e Scotland. Na ivakadinadina ni nodra maqosa na wekada mai Viti, e? Qo na nodra saqa ni wai. Qo e vakasokomuna e dua na marama. Na yacana o Gordon Cummings. Ia daku e duidui na veimataqali saqa. Ia, ko na saqa moli, koya vaka tiko na bulibuli ni moli, e? Ia. Duidui tu na yacadra. Ko na kena qo sa sega ni raica vakalevu mai Viti me caka, e? Ko qo vata kei koya. Ia ratou kau kece mai Viti qo. Tiko macala ke dua na wekada mai Nadroga e vakarogo tiko mai. E sa raica beka e dau caka tale beka ga qo mai Nadroga, au sa qai matalia vei au dua qo. E kau tale ga mai Viti. Io, e duidui na yacadra daku na saqa, e duidui. Tiko na saqa tabua, tiko na saqa moli. Baleta ni yacana gona na saqa moli, vaka tiko na bulibuli ni moli. Tiko na saqa ni wai ko vaka na bulibuli ni tabua, ko yacana ia na saqa tabua. Sa qai tiko na kuro ni Viti. Ko qo e sega ni biu tiko mai na kedra isogo, e? Era tadola tu ga vaqo, ia tiko na kena isogo ni gauna e vanataki kina. Na veimataqali iri. Dina sara e Lenoa, dou bula vinaka mai Merika. Qo na kena mai Vanuatu. Qo na dai ni ika. Toka na iVola Tabu, na basikete. Dua na ibe ni Samoa toka mai ya. E levu na iyau mai Samoa ko e taba toka qo e vakasokumuna na turaga o Robert Louis Stevenson. Kila ni vuqa vei kemuni ni ra sa rogoca na yacana na turaga qo. A tiko vula o koya mai Samoa ena yabaki 1889 kei na 1894. Dua sara tiko ga ya ni sa tekivu me lako tiko yani Samoa o ratou na wekada na Jamani. Lako tale ga yani o ratou na wekada na Amerika, Peritania, me ra laki vakayagataka na veiyau eso era tu mai Samoa, e? Na turaga qo Robert Louis Stevenson, ena gauna era vakarau lawakitaki kina o ira na turaga ni Samoa, mai vei iratou na lala qo, na wekada na Amerika, o Varanise, o Jamani. Qai iratou gole yani na turaga qo me vaka me taqomaki ira, e? Io, me vukei ira na wekada na Samoa. Qo dua na otela mai Samoa e vakayacani tiko vua. Dua na ka na nodra dau marautaki koya na wekada na Samoa baleta ni levu na ka e cakava na turaga qo me kakua ni ra vakalolomataki kina na taukei ni vanua. Da qai raica, e? Era tu na kai valagi eso, e levu e daru ni ka e sega ni ra tamata ca kece. E tiko eso era veivuke me ra lomani na wekada na Pasifika, io. Qo na veika e vakasokumuna mai o Captain Cook. Da raica na duidui na tamata, duidui na veika era vakasokumuna mai, era qai mai yaco kece vakadua i Scotland. Keda kilai Captain Cook, e? Io, Captain James Cook, turaga ni Igiladi. Dua na ka na binibini iyau vakaPasifika e vakasokumuna mai. Ia, au kila ni vuqa vei kemuni ni kila tiko ni koya a sega ni butuki Viti, e? Ia. Au kila ni o ni sa kila tiko, daku ni kila cava na vuna e sega ni butuki Viti ya. So na basikete, koya e toka qori, da raica toka qo, ka lailai koya e brown, dark brown, light brown, ya mai Toga. Kumuna mai o koya mai Toga. Na pan pipe tale ga, caka mai vei na bitu, mai Toga tale ga. Binibini yaya kece qo kauta mai o Captain Cook mai Toga. Ia na ka vinaka kina o ira na wekada na vavalagi. Ra wekada na vavalagi era dau vola na nodra italanoa, e? Ra vola na gauna da qai vakacegu kina o keda, o ira sa tu mai na nodra italanoa. Io. A sara ga na veika eratou vola. Toka qo na Ko qo e kau mai vei iratou na wekada na Admiralty Islands mai Papua New Guinea. Ia. Qo na dua na iyau era dau wase se dau vakayagataki na gauna e dau caka kina vakamau. E vakauasivi me ra kauta mai na weka ni tagane me ra kauta vei iratou na wekadra na yalewa, e? Dau caka na vaka na solevu, e? Da kila tiko mai Viti, au kila ni ratou na wekada tu mai na loma ni vanua mai Navosa, o Ba, o Ra, e levu se caka tiko ga qo na solevu, ni ratou solevutaki na marama. Qo sara ga o ira na turaga era lako yani me ra laki kauta mai na watidra, era na kauta tiko yani qo. Na veimataqali iyau da raica tiko, dua sara ga qo. Na dua na tamani takona levu, e? Me laki soli vei iratou na weka ni yalewa. Sa qai oti na soqo ni nodra vakamau, Sa qai lesu tale mai. Me sa qai gole mai o goneyalewa ki vua na watina kei na nona vuvale. Sa koya ga ya, vei kemuni na wekada ni vakarogo tiko mai, au nuitaka ni o ni marautaka na veitalanoa totoka nikua, ka ni marau ni da mai veitalanoataka eso na veika me baleta na Pasifika, veika baleti keda. Au kila ni vei ira na wekada era tiko e Scotland, kevaka o ni na mani gade mai na dua na gauna, ni qai gole mai me sarasara. Sega ni saumi na curucuru. Ia. Lavo, marautaka nomu sarasara. Vakabula tiko mai qo daku o tamai tukana, Makari. Ia. Sarasara tiko mai. Ia, o na nau. Levu na ka vei ira, e? Ia. Ia. Vakabula tiko na koro. Vakabula tiko na koro. Sota rawa tu na tiko mai ceva kei London, na tamai tukana. Me vakacegu ki Tele Vakabati Vakabou. Freshen up, ia. Kamukam ni ko kira sa boka mai, na stili na vakamukam, voleka na 6. Kira bibi mai King's Cross, na station levu mai London, kira boka mai 5 na aua. Kira kele mai Waverley, Edinburgh. Kira mai sarasara qo, kira na vakacegu ni kamu. Kira bau sara tiko na train, Ireland. Glasgow, qai sara na toba tiko mai me King's Ryan. Rau veivolekataka na channel me bau e Belfast, e? Ireland. Ireland, North Ireland. Levu na ka ni sara, levu na ka ni vuli. Na vale vei kemuni na sema tiko mai. Na sarasara tiko nikua. Levu na ka da vulica vata. Na vale vei nomuni vakarau tiko mai na neirau gade. Ni sa mai cavacava tiko na gauna ni keirau gade kina, mataka keirau takoso i Ireland. Belfast, North Ireland, vata kei Dublin. Na siga Vakarauwai, Siga Tabu keirau na mai gole tale mai i London, e? Naka, naka. Ia. Ai, sa toka vakaoti qo na karua ni level ni museum, kevaka ni via mai sarasara, qo na karua ni level, e sega ni saumi, e? Vakabula tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu na vakarorogo mai ena neirau gade tiko vakaveiwatini e Europe, na golegole tiko mai vakacakacaka, ka keirau mani nanuma me keirau takosova mai na wasawasa na maliwa kei Varanise vata kei England. English Channel. Keirau vodo ga mai na train, na train e 20 vakacaca na miniti e curu ena loma ni boto ni sauloa. Ia, lelevu ra tara sara tiko ga mai, au mani biuta cake tiko yani taba ni kena soko tiko na train e loma ni boto ni sauloa, na Eurostar. Ia, e tiko tale ga na waqa, rawa ni vodo kina e dela ni wai. Ia, keirau nanuma me keirau vodo ga mai na Eurostar ni via totolo vakalailai, e. Ia, keirau marautaka vakalevu, levu na ka keirau vulica vaka tukuna tiko o Lavo. E rua tale na museum e tiko ya mai Ireland, e Belfast vata kei Dublin, keirau na gole tiko kina mataka kei na siga Lotulevu, Vakaraubuka, e Vakarauwai. Io. Talei ni da raica na veika da vulica ena vuku ni noqu vakadidike, au vakadikeva tiko na kena dau kau mai na iyau vakaviti, e? Vakauasivi na veika Fijian artifacts. Baleta ya tikotiko ni noqu vakadidike vakavuli, kau nanuma tale tiko ga kina meu na vola na kena ivola. Koya keirau gole tiko mai kina vakacakacaka qo ena neirau saravanua, lako vata tale tiko ga na kena na volai eso na ivola me baleta na noda iyau sa ra teteva tu na vuravura taucoko. Dua na ka ya keirau dau veitalanoataka vakalevu na bibi ni noda dau kakua ni guilecava na nodra veivakalougatataki na noda qase, na nodra tulituli, nodra kesakesa, nodra sivisivi. Sa yaco mai na veisau, e? Sa yaco mai na veisau. E levu era dau tukuna, sega ni da beka mada kaya, me da taura tiko ga na veika makawa. Dodonu me sa da veisau, e, ia, donu ya, ia na noqu rai oya, we can actually do both. E, na ka sara ga au mai vakadikeva tiko noqu tiko voli mai Jamani, noqu lako mai Amsterdam, noqu lako mai Varanise, qo sa lako mai qo Scotland, mai Igiladi, ni ra matanitu lelevu, e, matanitu vutuniyau, era maroroya ruarua na ka makawa kei na ka vou. E a dua na ka au vakadinadinataka ni rawa ni dua na veisau, e, vei keda na Pasifika. Me baleti keda mada ga na Viti, na kena maroroi na noda veiyau makawa, me ra vuli kina o ira na makubuda kei ira na luveda mai muri, e. Kevaka vei keda na tabatamata da vakarogo tiko qo, da sa tabaqase tiko, e, 50 lako cake. Ke qai da sega ni da taura vakabibi na veika makawa era solia mai na noda qase, a gauna da yali yani kina sa da yali vata kei na kila ka ya, e. Ia, koya gona kina au nanuma me da veivakayaloqaqataki tiko ga na kena pasitaki sobu tiko na itukutuku makawa vei ira na luveda. E, vei ira na gone, e, luveda kei ira makubuda, me ra kila tiko na veika e baleti ira. Dua sara ga na vanua oqo rawa ni ra gole mai kina ena museum. Rawa ni ra mai raica kina so na nodra iyau makawa mai na veivanua ni cavutu mai kina. Bula vinaka Safaira, dou bula vinaka mai Vanuavatu. Bula vinaka Elenoa Fonolahi, dou bula vinaka, io. Koya ga ya so ga na vosa ga ni veivakayaloqaqataki. Keirau mai veiwasei tiko kina na yakavi vinaka nikua. Keirau sa vakamata tiko yani, oti ga me keirau sa lai vodo tale yani e Robasi, me keirau sa gole tale yani e Roicili. Keirau sa vakamoce tiko yani, ni qai vakacegu toka. Vinaka.